Assalamualaikum, selamat sore. Masih bersama kami channel Pak Tino Anugrah Motor. Dalam sore hari ini akan membahas masalah Vario. Apa saja yang perlu diperbaiki? Vario ini ceritanya habis dari bengkel bro, tapi habis itu kendalanya sensornya radiator nyala terus, tapi tidak ada kebocoran. Aneh. Setelah kita cek, kita melakukan pembongkaran. Ini ada yang putus di bagian radiator, yang bagian atasnya ini putus, tapi awalnya tidak bocor, cuma putus saja. Juga kita cek ini silnya juga sudah aus, retak sil pompa radiatornya. Ini sama bengkel lain diprediksi sama orangnya termostatnya yang harus diganti. Katanya orangnya termostatnya yang harus diganti. Nah, yang punya suruh ngecek lagi apa benar memang termostatnya minta diganti apa enggak. Nah, ini kita lakukan pembongkaran dan ternyata ini masih bisa dipakai. Sensornya juga kita cek masih normal. Cara pengecekan sensor, kita panasi aja bro, pakai korek. Kita kontak dulu, lalu kita bakar pakai korek sampai nyala lampu indikatornya. Bentar bro, sampai panasnya benar-benar panas. Belum nyala bro.
bro, sudah nyala. Kita bakar, nyala. Berarti ini kita prediksi masih oke, masih bagus. Juga pompanya ini terjadi karatan bro. Nanti akan kita gosok, kita haluskan supaya silnya tidak bocor. Sudah kita berikan bro silnya. Oke, lanjut pemasangan sil bro. Silnya kita masukkan, kita biar aman kita tambahkan lem, tetesi lem Alteco biar aman. Lalu kita pasang sil pompa radiatornya. Tekan pakai sok kunci 27, pokoknya ya yang pas lah, enak maksudnya. Oke, masuk. Lalu asnya kita pasang. Pelan-pelan bro, supaya motornya enak. Lalu kita pasang sil yang bagian asnya. Kasih lem dikit bro, biar aman. Hati-hati jangan sampai jepret. Oke. Kondisi silnya harus bersih. Ini bagian sini. Masukkan kipasnya. Oke, nanti diselipin, nanti dikencengin waktu pemasangan. Oke bro, vario sudah selesai. Oke, sehat walafiat, jamin tidak bocor. Lampu milnya juga sudah mati, sudah dihidupin, panas banget bro. Kita tinggal pasang-pasang batoknya aja, jek-jeknya, lalu kita coba. Oke bro, sekian, semoga bermanfaat.
bagi kita semua. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Bila bermanfaat, dan share ke media sosial lainnya. Saran dan kritik kami terima, tulis di kolom komentar di bawah video ini. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.